Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, hnub no kuv yuav rov qab los tham txog txhais npau suav nyob rau zaj video ntawm no. Kuv yuav los txhais txog npau suav pom mus cog nplej. Yog hais tias koj twb muaj zaum uas npau suav pom mus cog nplej los puas yog koj tab tom uas npau suav pom mus cog nplej, ces los mloog kuv zaj video ntawm no seb nws puas muaj ib zaj zoo thooj ib yam koj zaj thiab nws ho txhais tau li cas tiag, phem zoo li cas. Yog hais tias koj ua npau suav pom koj tab tom mus cog nplej ntawm ib cov liaj uas muaj muaj dej tshaj plaws, ces txhais tau hais tias koj yuav txais tau ntau yam kev zoo hmoov tuaj rau koj. Koj txoj kev nrhiav nyiaj nrhiav txiaj, txoj kev ua laj ua kam nws yuav mus tau zoo tshaj plaws. Yog hais tias koj ua npau suav pom koj tab tom cog nplej ntawm ib cov liaj uas nws tsis muaj dej li, ces txhais tau hais tias koj txoj kev ua laj ua kam los yog txoj kev nrhiav nyiaj nrhiav txiaj nws yuav ntsib tau ntau kev khwv tshaj plaws. Tab sis tsuas yog